Dios grasya, ing tauli kung oras, agad King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Nene Lagundo. Kapasalamatan da naman deng magmasusi king aldo dang kebaitan, di Feli Santos at Sammy Sun. Kapasalamatan da naman deng magmasusi king anibersaryu ning karelang kasal, di Mr. Arthur and Mrs. Mirna Quizon. Para king anibersaryu ning keyang panga-ordain, di Reverend Father Teodoro Valencia at Reverend Father Jonathan Bartolome. Special intention, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ditz Enita David and family, Marie Malonzo, Giancarlo Tapnio, Bien and Mila David and family, Reverend Father Raymond Reyes, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel, Josefina and Joshua Joriel Macabali, Emerito Barrera, at Federico Mandap. Para king malalagwang kapaldanan da ri Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Pat Ahos, Rosario D. Marucut, Rolly David, Jeronimo Lazaro Jr., Joy Manalo, Belia Trinidad, Roselo Montemayor, Espiridion Kayanan, Mark Antonio, Charito Obsequio, Monica De Leon, Ranilo Deirit, Michael Alfaro, Celia Lagason, at Eliza Rain Tulio. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Sr., Alfredo Sr., Domingo Jr., Lisel, Rusto Teto, Fredes Vinda, Rosalina, Rodolfo, Miling, Asileta, Rafael, Cathy, Armando, at ding maldang kaladua king purgatoryo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Keka. Mayap a yabak kekayu pu. Ating mikakapatad, bang kanita bebe tayang matampang apagmasusyan iting banal a Eukaristia, aminan tala pamu at sisian ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang magligtas kekami kapamilatan ning danum a paglinis, a nung nu mu ke pagkalaman bayung pangabait. Ginu, pakalulu. Ikang mitmung lunus at lugud kekami, Kristo, pakalulu. Ikang mitutugtug labis-labis kekami king grasya mu, ban matanggap kaming karampatan king Dios. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, masikanan ing kekang katuliran, at maula ing kekang lunus. Ipamingwa mu kami karing sablang kasakitan at kapagsubukan ning bie. Kambilan mu la ring kekaming kaisipan king pamaglinlang ning ketasan, at balabalan mu ing kekaming kapagnasan king legua ning katutuan. Saupan mu kaming lalung mikakamalayan king tangka mung mitmung lugud, ba king lalung maging masigasig miyampang king bie mi king kasuyuan karing sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo kang Tito. Ipaganaka mu karing taung panibalan mu ing pasakup la karing mamuntukan at tatalan upaya. Mamintu la karela at makasadyang dapat king sablang mayap. Sabian mu karela ing e la magsalitang marawak laban kenu pa man, nune makikasundu la't makikaluguran, at parating papakit ganaka at mayap a pilubluban karing sablang tau. Uling kanitang misan, itamu man, meging mangmang tamu, mapaglaban, melili, at meyalipan king miyayaliwang pamitan at kalayawan na ning katawan. Mibibie tamu kanita a makimarawak a nasa, kesaman da katamu ring tau, at itamu naman kesaman tala. Dapot inyang ing lunus na't lugud ning Dios a Talapagligtas tamu mipakilala, linigtas na katamu, e uli na ning minumang dapat a mayap a gewa tamu mismu, nune uli na ning sarili tamung lunus. Linigtas na katamu king kapamilatan na ning danum a paglinis, a nung nu na katamu pagkalaman bayung pangabait at bayung bie ibat king Espiritu Santo. Uling ing Dios, tigtugan na katamung labis-labis king Espiritu Santo, king kapamilatan nang Jesucristo, a kekatamung Talapagligtas, ban king kapamilatan na ning grasya na, matanggap tamung karampatan king Dios, at ing talapagmana king bie alang angga, a kekatamung panenayan. Ing amanu ning Ginu. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman. King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno danuman, karin na ku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku, agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku no manubalang, uling ika ing kakung katambayan, ing pamarug mu't tukud, ilang kaku babie sikanan lub. Misadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da, ring kasalan ku, buntuk ku king laru, keyang lalanyan, tula ku, e makanyan-kanyan. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku, king kapilan pa man. Munye kayung kapasalamatan king Dios Ibpa, kapamilatan nang Jesucristong Ginu tamu, at ing amanu na manatili sanang labis-labis karing pusu yu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka. King pamaglakbe nang Jesus papunta Jerusalem, dinalan ya king angganan na ning Samaria at ing Galilea. Inyang lungub ya king metung a baryu, selubungan de ring 10 leprosuan. Tinuknang lang makarayung bagya at kinulait la kaya, ngara, "Jesus, Ginu, malunus ka kekami." Inyang ikit na lang Jesus, ngana karela, "Lumakad kayu at pakit karing saserdote." Kabang dalan, kinayap la. Inyang apansin ning metung karela king kinayap ya, migbalik yang kukulisak kapurian king Dios. Migsakab ya arapan nang Jesus at pepasalamat ya kaya. Ing taung iti metung yang Samaritano. "E la wari 10 ring kinayap?" nganang kinutang Jesus. "Nu la karin ding siyam? Ala na waring migbalik at minye kapurian king Dios, subali mu kaniting dayuan?" At nganang Jesus kaya, "Talakad ka at mako na ka. Kinayap ka uli na ning kasalpantayanan mu." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Gandang morning po ulit sa lahat. Isa na po siguro, kung hindi man ang pinaka nakakadiring sakit sa panahon ng Panginoon, ay itong ketong. No? Kaya ito po'y tinataboy sa community, no? At naninirahan ito sa mga kuweba, malayo sa bayan, no? Malayo sa mga tao. Dahil ito rin ang pinataw na batas sa kanila, na pag mayroon kang ketong, dapat lumayo ka sa community, kasi para sa kanila ito'y hindi lang nakakahawang sakit, kundi nakakahawang sumpa. Kasi para sa kanila ito'y sumpa, no? At dito nga po sa ating ebanghelyo, ito, 10 sila, isa sa mga 10 ay isang Samaritano, the rest mga Hudyo, pero sa kabila ng kanilang di pagkakapareho ng lahi, no? Nagkaisa sila para humingi ng iisang biyaya mula sa Panginoon, no? Dahil pare-pareho ng kanilang kalagayan, kaya ito, nagkaisa sila para ito yung hingin nila sa Panginoon. Parang, kasi nag-aaway po yung Samaritano at saka yung mga Hudyo, pero parang dito dahil sa pareho nilang sakit, eh, parang nagkaintindihan at nagkaisa, no? Siguro, ganyan tayong mga tao, no? Kung minsan pag sa balag ng alanganin o kaya sa pag tayo may mga pinagdaraanan, kahit na mayroong away, sigalot, no? Kung minsan, eh, nagiging daan itong kaparehong sitwasyon ng paghihirap at pasakit para magkaisa, no? Kaya kung minsan, may mabuting nagagawa yung sakit natin, eh. Ito nga, pwedeng yung kaaway mo na ngayon, eh, dahil pareho kayo ng sitwasyon, eh, baka magkasundo at magpatawaran, no? Naalala ko po yung kwento dito sa simbahan ng Lourdes Sites. Yung iniwan ko pong, yung pinanggalingan ko pong parokya, yung Lourdes Ascension Parish, no? Alam niyo po, yung altar noon, kakaiba kasi may murals. Murals sila. At ang murals ay yung nangyari sa Pinatubo. Actually po, yung altar noon, eh, yung kahoy niya, eh, galing sa Pinatubo. Kasi ito raw yung monumento ng Pinatubo, the good and the bad about Pinatubo. No, at doon nga po sa isang murals, mayroon doon dalawang mama nasa sanga at nagyayakapan. No, doon sa murals, isang punong ganyan, tapos lahar, pero nasa taas ng puno, nandun yung dalawang mama nagyayakapan. Ito palang dalawang ito, magkakapitbahay at matagal nang nag-aaway, hindi nag-uusap. Pero nung nalagay sila sa ganun, na ang kanilang mga bahay ay nilubog ng lahar, at silang dalawa, kung paano nangyari, eh, napadpad doon sa isang puno. At doon sila nag-shelter. At habang doon daw, ay yung dalawang nag-aaway ay nagpatawaran at nagyakapan. Kaya kung minsan po, eh, bagamat ayaw natin ng ganyang hirap, pasakit, problema, pero kung minsan hinahayaan din pa rin ng Panginoon. Kasi mula sa ganyan, eh, biyaya pa rin ang pwedeng mangyari. Kaya sa atin din po yan, no? Bagamat ayaw natin ng mga negatibo sa buhay natin, ultimo yan, eh, magagawa ng paraan ng Panginoon para yan ay maging isang biyaya. Hindi ba yung kasabihan, "God can write even in crooked lines"? Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon mga kahilingan, sa bawat panalangin, sabihin natin, "Ginu, saupan me at panuanan ing kekang balayan." Ginu, saupan me at panuanan ing kekang balayan. Para king Papa, ring obispo, ring pari, ring seminarista, at ding sablang magobra king kasuyuan king Santa Iglesia, manalangin ta king Ginu. Para king kekatang bansa at ding keyang pamuntuk, at para karing sablang bansa, manalangin ta king Ginu. Para karing kekatang pengari, kamag-anak, dinapat mayap kekatamu at kakaluguran, para karing kalulu at masakit, manalangin ta king Ginu. Para karing mikawani tang kapatad, at ding sablang e Katoliku, at para karing daralan kaligaligan, manalangin ta king Ginu. Para karing pakamalan tang meangu na bie, matula no sanang tanggapan ning Dios king karinan a sidya nang Kristo para karela, manalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, pakiramdaman mo sana ring kekaming panalangin at ipagkalub mung mibie-bie kaming banal, ban magtamasa king alang angga mung ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Dios a malunusan, kaniting Eukaristiang papasiag mi ing kamatayan ning Ginu, tanggapan mu sana reting ain a yampang mi, at saupan mu kaming tuki kaya kambe ning lugud. Uling Ginu ya mangga man king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, king dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasiag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Mapalad ing daratang king lagyu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ing pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. King pung mapilan a penandit a katahimikan, ganakan tala ring sablang pakamalan tamung meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang sibling mie, lalu na ding sablang malapit king pusu mi, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian, king kekaba ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang paninan mi kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari manggaman king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngeni ing kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Milalako king kasalanan ning Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sabian me ing amanu mu at kumayap na ku. at king pamangan mu't pamanikat. Salamat pu, salamat pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasalamatan da ka king pamangan a pigkalub mu kekami kapamilatan ning banal mung regalu. Itugtug me ing Espiritu mu kekami at king upaya na niting pamangan a ibat banua, papanatilian mu keng matatag king kekang kasuyuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan pu.